Hola amigos, el día de hoy vamos a preparar un expectorante contra las gripas e infecciones respiratorias. Para esto necesitaremos una zanahoria, el jugo de 2 naranjas, una cucharada de jengibre o 2 rebanaditas ralladas y una cucharadita de miel. En una licuadora agregaremos la zanahoria. Luego agregamos nuestras 2 cucharaditas de jengibre. Adicionalmente a esto, la cucharada de miel y por último, el jugo de la naranja. Recuerda, estos ingredientes contienen sustancias que promueven la expulsión de secreciones bronquiales. Debes tomar esta preparación cada vez que tengas los síntomas y evita las bebidas frías. Bueno amigos, esto ha sido todo. Gracias por visitar mi canal. Si te ha gustado, dale el me gusta y recuerda suscribirte a la receta de Mari.